Eskiz mwa, hein, pou deranz zot enn dimans apremidi, pou vinn fer sa reynion la, me malerezman lasitiasion pli, hein. Kouma nou kone, nou ena enn depresion tropikal, e la nou an klas 2 pou linstan. Biento, a 4 er, nou ena enn reynion o nivo National Emergency and Operation Command, isi. E sa finn, anfin, for the last 2 hours, nou finn fer sa reynion la, e nou diskit lasitiasion. E taler, ver 4 er, meteo pou tir enn lot biltin biento. Me la, seki mo anvi dir zot, li enn sitiasion, ou kone, avek sanzman klimatik, li pa nou bann siklonn ki nou pe gagne, li pa parey kouma avan. Avan, enn siklonn, kouma zot kone, nou ti klas, li vinn klas 5, dousman, dousman, li vinn klas 2, li intensifie, li vinn klas 3, et cetera. Me malerezman, avek bann sanzman klimatik, li pa parey kouma avan. Sa siklonn, anfin, sa depresion ki nou pe gagne pou linstan, li montre li pe intensifie e ase vit, li pe vinn an direksion de Moris, petet li pou ariv tou pre de Moris demin matin, me li difisil a predir exakteman ki pou arive. Eski nou panse ki li kontign intensifie, me li kapav, siklonn la, li kapav dezintegre demin matin osi. Me la, nou dan enn sitiasion difisil. Eski nou pou al an klas 3, wi ou non? La, nou gagn enn long diskision la. Nou gagn enn long diskision la. Finalman, nou dir, parski natirelman, kan nou al an klas 3, ena so bann konsekans. Alor, se poukwa sa diskision la, se enn long diskision. Me nou deside ki natirelman, lasekirite de lapopilasion li pli inportan. Nou bizin inform lapopilasion, nou bizin donn lapopilasion enn avertisman well in advance, parski kouma nou kone, nou pe rant period de fet pou linstan. Boukou dimoun, petet pou dan lotel, pou al fer fet, petet pou laplaz, tousa. E nou bizin inform lapopilasion. Sa se tre inportan, parski sa sistem ki pe devlope la, li pa parey kouma tou bann sistem oparavan. Alor, nou vini, taler, meteo, dapre so letid, pou deside si pou al klas 3. Me, mo redir ankor, nou bizin swiv, mo redir ankor, tre inportan, nou bizin swiv sa evolision dan le 12 er, 24 er, e get kouma sa devlope. Sa li tre inportan. Me antretan, nou pe pran tou nou prekosion ki bizin, parski mem si nou, parski nou bizin, si nou al klas 3, nou bizin donn popilasion enn sertenn kantite hours of daylight pou zot kapav pran zot prekosion. Alor, sa ki pli inportan pou nou, se la, bann, kouma protez lapopilasion. Alor, la, pou mwa, seki inportan, se tou, mo ti anvi dir zot la, taler nou bizin atann meteo, so biltin taler a 4 er. Me de nou kote, nou pran tou prekosion ki fo pran, e kouma zot kone, mo les mo dir osi, parski mo kone ena boukou dimoun ki vinn fer shopping, tousa, bann transpor piblik pou kontign 3 er tan apre lanons de klas 3. Savedir, sipoze inn anons klas 3 a 4 er, ziska 7 er pou ena transpor piblik. Sa, se tre inportan, nimero 1. Dezieman, kouma zot kone, Metro Express ti pe donn bann servis gratwi pou linstan la, me la, a 4 er, nou pou aret sa servis. Vwala lasitiasion. Me mo pou redir ankor, li enn sistem bien konplex, nou bizin swiv li, nou gete kouma sa pou ale dan le 24 er, dan le 12 er e 24 er. Mersi. Bon, kouma misie minis inn dir lesansiel, pou mwa, seki mo ena pou azoute, seki inportan, se demann lapopilasion atraver bann media, se Se sa, zot ena enn rol extrememan inportan. Se zot ki kapav kominik avek lapopilasion pou nou, pou asire ki, premierman, lapopilasion est à l'écoute de bann konsign de lotorite. Parski nou la pou asir lasekirite di piblik. E sa, li primordial pou nou. At the end of the day, seki nou pe fer zordi, sa reynion ki nou fer, National Emergency Operation Command, kouma zot kone, inn aktive depi se matin o nivo 3. E sa, enn fwa li aktive, li ale 24 lor 24, sa. Nou pa kapav deaktiv li tan ki kriz la pa termine. E la, nou pe apros enn kriz, enn pre-crisis situation. Kouma sa pe evolie, kouma Misie le Minis inn dir, mintnan, avek sa bann sanzman klimatik, et cetera. Levolision, mem bann model nimerik, plizier lazans ki pe swiv sa de pre. Me bann la osi, ena boukou diverzans dan zot bann forecasting. Donk, li tre konplex. Me anpes, nou, parski mo dir zot, nou aktiv sa 24 lor 24, nou pou la. Nou pou swiv levolision de lasitiasion e nou pe asire ki nou pran tou bann dispozision neseser pou ki pena okenn insidan, ki nou asir the public safety avan tou. E nou ena osi, kouma Misie le Minis inn dir, apartir 4 er, Metro Express Limited pou aret so servis gratwi, bann rezon evidan, pou sekirite ankor. E osi, si an ka, kan nou deside pran bann desizion, se la ki desizion la, se pa klas 3 ou pa. Me la, transpor piblik osi, pou diskontinie, e pou kontinie 3 er tan, sa dapre protokol ki ete resaman bien etabli. E osi, zordi, nou regroup tou bann organizasion, minister, departman. E nou ena enn zafer ki nou apel National Disaster Scheme. Se enn dokiman ki prodwir, ki aprouve par le kabine. E sa, se sa labib nou, tou nou bann minister, departman, organizasion, bann biznes Mauritius e tou le sekter prive. Sa, se la, li spesifie klerman ki sa bann departman bizin, bann dispozision ki zot bizin pran avan, pandan e apre. Nou swete ki ena enn bon linpak, nou pa kone, tousala pou vinn apre. Me selman, sa dokiman la, li donn nou kler, enn kler ki sa bann, sak minister, departman, organizasion. E zordi, lobzektif sa reynion la, se atraver the chair of minister, se nou ekout tou sa bann departman konserne, zot bann reprezantan, pou asire ki zot pran tou bann prekosion, tou bann preparedness measures. Vwala seki nou ti ena pou dir. Eski kapav kone kifer pa nom le sistem? Parski bann dimoun inpe perdi, zot pa kapav idantifie sa depresion tropikal la. Zot pe demann kifer pa ankor nome. Eski kapav donn bann kriter, kouma nom enn tanpet tropikal modere? Wi, anfet, se enn protokol, se pa zis Moris ki nom enn siklonn, se enn komite, se sa ki apel South West Indian Ocean Tropical Cyclone Committee, ki regroup tou le pei de la rezion ki afekte par siklonn, Moris, Madagaskar, Seychelles, Comores e tou bann pei de kontinan afrikin. Donk, li enn komite ki form apepre 15 manm, Moris parmi. Se sa komite la ki etabli lalis de non osi. Epi sa pou nome, dapre protokol dan le sid-est de l'Océan Indien, avek le Sant Rezional Meteorolozik spesialize baze a La Réunion. Donk, Moris ki sipoze parti dan enn sistem a lest de 55 degre est, dan le sid ziska 90, e a lwes de 55 degre est, sa se Madagaskar. Mintnan, pou batiz enn sistem, tou sistem ki koumanse kom enn bas presion. Li pou grandi, li pou devlope, li vini, li pou vinn enn pertirbasion tropikal, lerla li pou vinn enn depresion tropikal, lerla, evantielman, li pou vinn enn depresion tropikal modere. Sa mo modere la ki mesaz. Fodre li vinn la, lerla ou kapav apel li, kouma dir, atenn tou so bann kriter pou et nome. Sa se etabli par Lorganizasion Meteorolozik Mondial. Sa se standard sur sa. Fodre li gagn sa minimum pressure la, 987 hectopascal, epi sa, le van ozalantour di sistem. Apartir la, letan sa sistem la finn nome, li kapav kontigne devlope, li kapav vinn enn for tanpet tropikal, li kapav ale ziska enn siklonn tre intans osi. Sa se bann diferan etap. Mintnan, kifer dan sa ka la pa finn nome, se enn sistem, par exanp, ou bizin remarke, se enn vas zone de basse pression ant Agalega avek Madagaskar. Ladan, ti ena bann ti pti sol, ti pe devlope, kase, devlope toulezour. Finalman, enn parmi finn reysi, koumadir, gagn enn sirkilasion bien etabli e li finn persiste pandan lezour. Selman, malerezman, dan tou sa, omwin enn semenn pase, li pa'nn kapav go beyond sa intansite la. Li res enn bas presion mem. E amezir ki bann zour pe pase, sa sistem la pe vinn parti kot nou. Li pas pre kot Saint Brandon, la li vinn preske kot Moris aster. E la, dapre tou bann kondision meteorolozik ki ena ki dan larezion, paret ki bann kondision pou pli favorab pou li devlope dan larezion de Moris. Mintnan, kan sa sistem la devlope, vinn dan baraz Moris, si nou atann li devlope, gagn enn non, lerla nou met warning, li pou deza tro tar. La, seki nou fer, nou antisipe koumsi. Dapre tou bann soz, li pou vinn kot Moris, dan larezion de Moris, pa neseserman pou li kapav vinn lor Moris, mo pa kone. Mo pa kone kouma leminis mem dir, me se enn sitiasion ki bizin veye d'heure en heure, koumadir, vey so evolision. Mintnan, demin, nou pe atann ki sa sistem la, li pou dan le baraz de Moris, exakteman kot li pou ete, sa, se demin nou pa kone. Mintnan, si nou ti pou atann li vinn la, atenn so stad modere, met enn non ar li, epi sa go for warning, li deza inn fini tro tar. Akoz sa, se dan sa kontex la ki nou antisipe ki sa sistem la, evantielman, li pou vinn dan le baraz de Moris, li pou intansifie, li kapav donn nou bann kondision siklonik. Kondision siklonik vedir bann rafal de 120 kilomet a ler. Sa, 120 kilomet a ler a monte, sa se bann kondision siklonik. Donk, vwala kifer pa kapav met enn non avek li ziska ler. La, seki nou kapav, selon bann informasion nou gagne, nou pe al batiz sistem la. Setadir, donk, biltin 16 er, zot pe donn li Calvinia, mo krwar se sa le nom. Wi, se sa, le seri C. C. Seri C. Vwala enn tipe. Taler la, leminis inn dir ki li kapav intansifie, kouma li kapav disparet. Ki bann kondision inpe ki kapav, parski sa mo disparision la intrig mwa la. Enn siklonn, li enn sistem an trwa dimansion. Li ena so baz a la sirfas, epi sa, li paret kouma enn soz, li monte dan latmosfer. Mintnan, dan latmosfer, fodre, a la sirfas, fodre li ena enn lamer so, par exanp, ki donn li sifizaman lenerzi, so vaper delo pou li monte, fer so niaz, fer so lafors an term lenerzi. Epi sa, dan latmosfer, li bizin gagn so bann kouran ki pou tini li. Mintnan, si parey kouma enn dimoun, koumadir, ou trap so lipie, epi sa, ou pe vir so latet koumsi, sa nou apel shearing, koumadir, enn deformasion. La, normalman, li pa pou kapav devlope. Me, koumadir, ariv enn lasemine, lafime, le fwaye anba, ena lafime, epi sa, ou ena so exhaust koumsi. Pli ou pou mont lasemine la, pli ou pou gagn oter lafime. Se sa ki arive dan le sistem soz. Li enn moter, sa, enn siklonn, se enn moter, enn very complex engine. Li ena so input depi anba, epi sa li monte dan ler, tou sa ler ki pe rantre depi anba la, li pou al sorti. Mintnan, pli sa extansion vertikal la monte dan latmosfer, pli li vinn gran, pli li vinn intans osi, siklonn la, so lafors. Vwala enn tipe kifer. E ena bann sertenn soz ki anpes li anplifie, kapav a la baz, a la sirfas, so bann kondision favorab, me omilie latmosfer, at different levels, bann kondision la pa favorab. Fodre tou edan, lerla li kapav. Par exanp, mo donn enn exanp la, hein, Hambali, dernie, premie siklonn de la, li make history dan le sans ki li finn ti enn bas presion gramatin, li vinn enn siklonn tre intans dan lasware. Li kas tou rekor koumsi li ale, in less than 24 hours, koumsi li defie tou teori, tou. Li gagn bann kondision extrememan favorab. Sa, me la, avek sa sistem la, mo pa pe dir ki sa la osi pou vinn kouma Hambali, mo pa pe dir. Me koumadir, dan sa rezion la, par rapor a kot li pase, kouma sa rezion la pe vinn pli favorab pou li devlope. Donk, an fonksion de sa, ki, koumadir, nou bizin met sa warning la. E dayer, mo ti dir, Rodrig osi ti lor warning. Rodrig inn deza finn gagn rafal 104 kilomet a ler. Donk, nou ti bien pre avek sa threshold de 120 kilomet. Donk, dan sertenn fason, nou ti bien kalkile, bien antisipe. Qu'en est-il de la vitesse ki pe pase? La, ziska se matin, li ti pe fer an mwayenn. Nou, nou kalkil vites de 24 er. Se enn mwayenn de 24 er. Nou pa kalkil vites d'er an er, koumadir. Donk, yer, par exanp, 4 er tanto kot li ti ete, zordi kot li ete, nou kalkil vites koumsa. Li ti pe fer apepre an mwayenn 15 kilomet a ler, me la, se matin la, nou obzerve ki li pe akselere koumsi. Donk, so vites la inn monte, me sa, Evantielman la, 4 er, kan nou refer pwintaz, me mo panse li pou ozalantour de 20 kilomet a ler. Eski previzion demin matin ki li pas par lakot bloke touzour? Sa se bann sort prozeksion ki nou fer. Ou kone, parey kouma dan tou travay, nou fer bann prozeksion, worst case scenario ki kapav arive dan sa ka la, seki nou trouve, li kapav pas enn marz de apepre 100 kilomet de Moris, li kapav enn tigit plis, enn tigit pre osi. Me sa, se enn first guess ki nou pe fer, se la, an fonksion de sa ki, as in time, we go ahead in time, lerla ou kapav enpe pli presi. Enn dernie kestion, nou kone tou bann otorite konserne okouran ki le reveyon mardi. Eski, si demin matin, li pe pas enn tipe pre ar lakot Bouvet, eski nou kapav retrouve dan enn sitiasion kot le 31 desam, lazourne reveyon, pena okenn alert siklonik? Valer di zour, mo kapav dir ou, le 31, most likely, avek sertitid, mo kapav dir ou, pa pou ena alert siklonik. Sistem la, sof inprevi, kouma mo ti dir dan le komite, kapav sa siklonn la pou fer enn bouk kot Moris. Savedir li pou vire tourne an plas. Si sa arive, li kapav retard enn tipe. Me la, valer di zour, avek seki nou gete, nou analize, mo pans bien reveyon nou kapav fer. Kapav ena enpe lapli, me kouma dir, sa bann kondision siklonik la, mo pans pa. Enn gro lapli, sipoze, oubien enn lapli pas? Gro lapli la, ou kone, si ou ena, avek enn siklonn dan levaraz, ou kapav ena bann bann ki devlope. Pa neseserman, mo ti montre sa, sa bann la mem, se sa la kapav kraze, kapav enn lot kapav devlope. Me li kapav. Otherwise, ou kapav ena touzour ena bann lapli, parski, ou kone, kan siklonn pase, ena telman limidite dan latmosfer, sa mem li sifi pou amenn lapli. Pou seswar, degradasion di tan, li pou ver kel er? Minwi, 10 er, 22 er, non, se sa, 1 er di matin? La, aster la, pou mwa, kan letan la pe degrade, li ankor bien, parski siklonn la ankor o nord-est de Moris, apepre, a 1 er, li ti apepre 330 kilomet de Moris. Nou atann li fini enn tipe. Nou kapav dir lazourne de demin, lindi, nou pe atann li. Wi, kan sa sistem la vinn pre kot nou, nou kapav enn sitiasion ki favorab a lapli. Mo pa dir ki definitivman pou ena lapli la, tou depan kot nou pe pase. Vedir, si mo pe dir la, zot pe donn siklonn la a 4 er, vedir li fini met bann kriter ki bizin. So, kan li atenn so, li atenn so, vedir lalert 3 iminan, lalert 3 iminan. Non, mo pa pe dir li iminan. Mo pa pe dir li iminan. Dan, ou kone, ena enn zafer ki nou bizin reevalie sitiasion. Li pa, kouma dir, nek nome, we go for the blast. Non. Kan nou soz, kouma dir, kan nou evalie, kouma dir, sa risk ki nou gagn sa kondision siklonik la existe, then we go for the blast. Enn ti update lor Rodrig, ankor klas 1. Rodrig ankor klas 1, sa ki mo ti ve dir ou taler la. Rodrig, ou kone ki ti ena sa depresion la o nor, epi sa, o sid de Rodrig, ti ena antiklonn Mascarene. Antiklonn la, li, touzour, li ena enn divan, parey kouma dan liver, nou gagn bann divan, letan enpe vante tou, antiklonn, li deza ena so divan. Bas presion la osi, li osi ena so divan. Kan sa sort la, ou dan enn sitiasion kot sa toulede divan la pe azoute. Otomatikman, li pe vinn pli vante. Rodrig pe travers dan sa sitiasion. Savedir, li ena de sistem ki pe prodwir divan e li in between sa de la. Donk, sa ki li pe gagn bann ase gro rafal. E kestion pluviometri a Rodrig? Rodrig pa'nn gagn telman lapli avek sa sistem la, parski sa bann niaz porter de pli la pa ankor ariv kot li. E lor bann dispozision ki pe pran par bann servis esansiel e bann lapolis, ponpie, tousala, eski koz pe fer enn canvassing dan lesid, pou dimoun lor laplaz aster la? Exakteman, kouma taler la, kouma mo dir, misie komite la, tou bann agencies ti la, ti ena lapolis, ti ena le Coast Guard, tou ti la, Coast Guard natirelman, li inform bann dimoun la, e bann peser osi, bann peser kontre, bann bato bizin met alabri zot bato. Alor, tou bann soz, lopital osi, nou pe pran bann prekosion. Alor, tou bann departman, se la, se toutaler la, nou diskite ki bann prekosion pou nou. E bann sant de refiz? Sa osi, nou diskite, kouma pou met klas 3, kan pou met klas 3, sant de refiz pou. E bann provizion e tou. Dapre protokol. Bien, exactement. An nou repons pou Non, seki nou fer, normalman, nou issue bann press brief. Donk, pou lapres, zot klas 3, klas 4, pou enn rezon evidan. Selman nou issue bann press brief. Nou issue sa, nou ena nou apps osi, Emergency Alert apps, pou espere nou download li. Zot ankouraz bann piblik ki ena smartphone, zot bizin download sa apps la, parski nou pas nou bann kominike, tou sa, lor sa apps la. Konbien rezion sa va? Non, nou ena senk rezion atraver lil, kot nou prepozisionn nou bann efektif. Fire osi, ena so bann stasion rezional, kot ena so bann zone an stand-by. An ka bizin, Bon, intervention. So far, non, nou pa ankor intervention. Pou ena intervention, definitivman, so sistem, definitivman, dapre lexperyans, pou intervention. Me se lapridans. Lapar di piblik, pa zot avantir, zot bizin ekout bann konsign, sirtou enn klas 3, parski li danzere. Noumem, nou sorti dan bann blinde. Mem nou bann efektif, nou pa sorti dan bann sofistike, nou bizin sorti dan bann blinde. Parski prop sekirite nou bann solda e osi bann mision ki zot fer. Mem SAMU, li demann nou bann blinde, li demann nou blinde. Enn kestion ki mwa, mo revinn lor sa, li dir ki metro pa pou dan klas 3 e li vinn a 4 er, metro pa pou roule. Eski sa pe indik ki pou klas 3 la? Non, nou pa dir, nou pa koz klas 3 la, se enn desizion ki pran. Parski mo krwar ena enn gratuit. Donk, se pou pa zot pran desizion. Mo krwar enn desizion tre saz. Pran levolisyon de la sitiasion. Pou ena klas 3, pa pou ena sa, se Leta ki pran desizion. E mo ti anvi profit lokazion pou res soulign seki mo ti dir taler. Parski avek sanzman klimatik, bann siklonn pa pe vini kouma avan. Zot bien diferan, nou bann siklonn ki nou pe gagne mintnan, li bien diferan, e nou anba li, kouma sa finn intansifie within less than 24 hours. Bann koz an explosive intensification. I mean, bann siklonn ki sanze mintnan. Get bann siklonn ki gagne an Amerik. Very serious cyclone, nou pe gagne. Alor, se poukwa nou pe gagne sa, nou mansionn taler la, ki pou arive, kouma sa pou devlope, li difisil de predir, li pa kouma, sa se tre inportan. Me eski lameteo pou fer enn etid lor tou sa bann inpak ki ena, petet kapav demann Lorganizasion Mondial de la Meteorolozi ed nou? Parski lontan nou pe tann dir bann siklonn pe anplifie, pou ena bann, e si pena okenn etid ki lameteo fer pou kone si pou gagn bann siklonn ki pou ena bann devlopman, lafitir sistem la, se enn tip de mouson, eski tou sa la pa, zot pa pe fer bann etid lor la? Nou fer, pou koumanse, o debi de sak sezon siklonik, ki liver, ki lete, ou pou trouve meteo li tir enn seasonal outlook. Donk, o depar mem, li fini donn enn lide apepre, e kouma sezon pou ete, si bann sezon aktif, boukou formasion ladan, ki kalite lapli nou kapav gagne, ki bann fenomenn ekstrem. E ou pou trouve ki, si ou obzerv klima enn tipe, dizon 20, 25 bann ane avan, lapli ki ti pe tonbe, sa lepe pa mem kalite lapli ki tonbe aster la. Donk, nou pe fer bann soz, nou fer bann letid, e an mem tan, ena bann bon relasion osi avek l'OMS. L'OMS, se lorganizasion ki gid lameteo atraver lemond, ki gid bann ti pei, ki gid gran pei. Ena bann letid ki pe fer, e Moris osi, nou fer enpe bann letid, sirtou lor rainfall pattern, enpe bann tanperatir kouma pe evolie. Ok, ok, mersi. Mersi, misie.